Nyob zoo ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws thiab cov caum kuv Hmoob dab neeg. Ntawm no kuv Hmoob dab neeg kuj npaj npaj tau ib txoj dab neeg lossis yog neej neeg yuav los muab tham piav qhia rau peb ib tsoom Hmoob sawv daws. Ntawm no txoj dab neeg ntawm no nws muaj lub npe hais tias ib nkawm nus muag ua txom txom nyem tas zog na. Niam txiv tau tuag tso tseg puag thaum tseem me me, nyob ua luag qhev zov luag tej liaj teb. Ua li zoo siab kuv Hmoob dab neeg tau muab txoj dab neeg no coj los tham piav qhia rau peb txhua leej txhua tus. Xws li muaj ib nkawm niam txiv, nkawd tau muaj ib tug tub ib tug ntxhais. Tus tub lub npe hu ua Nuj, tus ntxhais lub npe hu ua Yeeb Laim. Nkawd txawm yug tau ob tug, tus tub tus ntxhais no. Tus tub muaj thaj tsam li 10 xyoo, tus ntxhais muaj thaj tsam li 7 xyoo. Thaum ntawd kuj tsis muaj txoj hmoo, ib niam txiv no tau tso ib nkawm nus muag no tseg ua ntsuag nyob tom qab khaub khaub hlab zov luag tej xa nas, khwv hnub noj hnub, khwv hmo noj hmo, noj mov ntxuag qos. Ua li ib niam txiv no tau tso ib nus muag no tseg, nkawd txawm nyob nrog tus txiv hlob nyob. Ua li nkawm nus muag no txom txom nyem kawg na, lub neej ua ntsuag nrog luag nyob, yog ncaj tus luag tej hlub ces kuj tsis luaj twg, yog ncaj cov luag tsis hlub luag tej coj mus tso pem teb zov qaib zov os, zov npua, tu tsiaj tu txhu ua liaj ua teb. Lub neej no tsis hais leej twg, txoj kev ua ntsuag yeej tsis muaj leej twg xav tau. Tiam sis kawg lub ntuj qee, yus txoj hmoo yuav los sawm ua ib tug ntsuag, thiaj li peem seb hnub tom ntej puas yuav muaj li luag, puas yuav dhau txoj kev txom nyem. Ib nkawm nus muag no txawm nrog tus hlob nyob, tus hlob thiab niam hlob txawm muab nkawd coj mus tso pem teb. Tus niam hlob mas cem cem tas zog, tus txiv hlob nws kuj tsis tshua cem, tiam sis tus niam hlob mas cem tshaj plaws. Ua li thiaj muab nkawd coj mus tso pem teb, ib nkawm nus muag tseem me me xwb. Nkawd thiaj mus nyob pem teb ua lub neej nrog dab nrog tsov, nrog tsiaj nrog txhu. Nyob ob tug ntsuag ntsuag no hnav khaub ncaws ntuag ntuag, tsis muaj khaub ncaws hnav. Luag tej hnav tej yam zam tshiab tshiab los ua cas yus hnav tej yam ntuag ntuag. Yus cov tsoos zam mas ntuag pem ntuag nrad, pob tw khoob vaj khoob tshu, hauv caug mas khi tsheej kab, pom nqaij liab ploog. Lub neej ua ntsuag mas tu siab tshaj plaws. Ua li nkawd txawm mus nyob pem teb, nkawd khwv noj khwv haus, yog noj qos ntsis hmab ntsis ntoo. Tej thaum txiv hlob tuaj saib nkawd, ces txiv hlob kuj ntim me ntsis txhuv tuaj, nqa me ntsis zaub tuaj. Tab sis yog thaum twg txiv hlob tsis nyob, niam hlob tuaj xwb ces niam hlob yeej tsis nqa dab tsi tuaj li. Tuaj txog nkawd tshaib tshaib plab, nkawd nug hais tias, Niam hlob, koj puas nqa ib qho txhuv tuaj rau wb ua noj, wb tshaib tshaib plab li? Los niam hlob yeej cem tsis quav txhij cuag li tsis paub tshaib plab li. Nkawd thiaj li tu tu siab, niam hlob muab nkawd cem cem tag, niam hlob thiaj rov qab lawm. Ib nkawm nus muag tu tu siab, sib khooj quaj quaj txaus, nyias so nyias kua muag, nyias mus ua nyias hauj lwm. Ua li nkawd nyob los tau muaj 10 lub xyoo tom qab, tus tub no twb muaj 20 lub xyoo lawm, tus ntxhais twb muaj 16 17 xyoo, 18 xyoo lawm. Thaum no txawm muaj ib tug Hmoob, nws nyob deb deb, nyob txawv zos, tsis yog nyob hauv lawv lub zos. Nws txawm nrog nws txiv tuaj yuav tsiaj, yuav qaib yuav npua. Thaum no yuav txog peb caug lawm, neeg zej zog luag tej xav tau tsiaj, xav tau qaib, xav tau npua, coj mus npaj, yog mus ua kev cai hu plig, npaj rau pem tshiab peb caug. Ib nkawm nus muag no nkawd kuj muaj hmoo thiab, nkawd mus zov qaib zov npua pem tus txiv hlob teb los nkawd tu tau qaib tau npua coob coob khiav npoj ntws xwb na. Ua li tus tub no nws txawm nrog nws txiv tuaj nrhiav qaib nrhiav npua txog ntawm lawv lub zos. Ua cas muaj ib tag kis tus txiv hlob tseem coj tus tub thiab nws txiv nkawd tuaj pem teb. Tub ntsuag thiab ntxhais ntsuag no mas khaub hlab, thaum no Nuj twb muaj 20 xyoo, Yeej Laim twb muaj 17 18 xyoo lawm. Thaum no ob tug txom txom nyem, khaub khaub hlab xwb. Tag kis ntawd Yeej Laim tus hluas nraug no thiab nws txiv thiab txiv hlob lawv txawm tuaj nram tsev tuaj, tuaj txog pem teb, Yeej Laim pom ua cas muaj ib tug hluas nraug kuj zoo nraug kawg thiab, tiam sis ua cas yus lub neej txom txom nyem. Saib yus piv nrog luag, luag mas hnav tshiab khiv, ho yus ces ntuag pem ntuag nrad, lam khaws tej khaub hlab qub qub ntawm tej coj los ntxiv ntxiv npog npog rau xwb, kom tsis txhob pom yus tej nqaij thiaj li ib nyuag zoo saib zog thiaj tsis no no xwb. Ua li tag kis ntawd lawv tuaj txog, tus tub no tseem pom Yeej Laim. Yeej Laim mas yog ib tug neeg zoo nkauj ntxim ntxim hlub kawg, tiam sis mas ua li hais ntxhais ntsuag tub ntsuag xwb, daim tshiab los tsis muaj nrog luag hnav, yam qab los tsis muaj nrog luag noj. Txaj txaj muag. Li ntawd tus tub no thiab nws txiv thiab tus txiv hlob lawv txawm tuaj, tuaj txog ces txawm tuaj ntes tau tus qaib, ib co qaib thiab ob tug npua lawm. Nuj txawm muab ntes rau, ces ntes rau ntim pob tawb tag lawv txawm los, Nuj txawm xa lawv los lawm thiab. Tseem tshuav Yeej Laim ib leeg nyob pem teb. Ua li Nuj xa lawv los txog nram tsev, Nuj kuj txhawj txhawj hais tias tshuav tus muam nyob ib leeg pem teb xwb tsam tsis tau luag. Nuj thiaj li rov qab mus txog pem teb, mus txog pem. Hmo ntawd nkawd mas tu tu siab kawg. Yuav txog 30 lub xyoo tshiab lawm tiag, daim tshiab los tsis muab nrog luag hnav, yam qab los tsis muab nrog luag noj. Nkawd ces kua muag poob poob, tu siab npaum cas los cia kua muag los ib pliag zoj zoo siab ces tso kua muag rov qab mus pub qaib pub npua lawm xwb. Ua li ob hnub tom qab txawm txog 30 lawm. Txog 30 xyoo tshiab lawm, tus txiv hlob thiab niam hlob nkawd yeej tsis hais tias yuav coj Nuj thiab Yeeb Laim nkawd los mus tsev los ncig ua si los dhia ua si dhia qaib. Ua li txog 30 nyob nyob ua cas tus tub hluas no nws txawm tuaj. Tuaj txog, tuaj ntsib Yeeb Laim, Nuj tseem mus nrhiav noj lawm. Tuaj ntsib Yeeb Laim, Yeeb Laim mas nyob tus khaub khaub hlab ceb ceb muag xwb. Nuj tuaj txog, Nuj txawm los nrog Yeeb Laim tham tham. Yeeb Laim hais tias, Koj tuaj no es koj yuav rov qab tuaj yuav npua los yog yuav qaib os? Es ua cas txiv hlob thiab koj txiv lawv ho tsis tuaj lawm? Tus tub no nws lub npe hu ua Tsim Muaj. Tsim Muaj txawm qhia rau Yeeb Laim hais tias, Tsis yog, kuv tsis yog tuaj yuav qaib, tsis yog tuaj yuav npua, twb yog kuv xav tuaj nrog koj txhua lus xwb. Ua li koj puas xyeej tus neeg zoo li kuv no, thiab koj puas kam nrog kuv txhua lus ib pliag? Txog lub xyoo tshiab lawm es koj thiab koj tus nus neb tsis mus tsev, tsis mus nrog lawv ua si los? Yeeb Laim txawm teb tau tus tu tu siab, kua muag poob ntuj nthav, yus yog ntxhais ntsuag xwb, daim tshiab los tsis muab nrog luag hnav, yam qab los tsis tau nrog luag noj, zoo li kuv no xwb es yuav ua cas mus nrog lawv dhia qaib tau. Mus txog luag tej muaj niam muaj txiv, luag tej muaj tus zoo tus pab, yam tshiab los luag tau hnav, dab tsi los luag twb tsis nco txhawj, ntshaw nco txhawj. Zoo li kuv no xwb, tsis muaj ntsej muag yuav mus nrog luag ua si li. Ua li Tsim Muaj thiaj li nrog Yeeb Laim tham tham. Yeeb Laim tham kev tham kev so kua muag, kev tham kev quaj tu tu siab rau yus lub neej. Ua li Tsim Muaj thiaj li tau ntaus kev phooj ywg nrog Yeeb Laim. Thaum ntawd xyoo ntawd Yeeb Laim hmoov kuj zoo, vim muaj Tsim Muaj tuaj nrog Yeeb Laim txuas lus lub xyoo tshiab. Ib txwm thaum me me Yeeb Laim thiab Nuj nkawd yeej tsis muaj ib tug phooj ywg los ib tug viv ncaus qhov twg tuaj nrog nkawd txuas lus li. Xyoo no Yeeb Laim muaj ib tug phooj ywg uas nws yog Tsim Muaj. Xyoo ntawd txhua txhua hnub Tsim Muaj yeej tuaj mus nrog nkawd nyob pem teb. Yeeb Laim txawm thiab Nuj nkawd txawm hais rau Tsim Muaj hais tias, Tsim Muaj, wb ob tug khaub khaub hlab xwb es koj tuaj dab tsi? Koj tsis mus nrog lawv ua si los ua cas koj ho tuaj nrog wb nyob li no? Thaum no Tsim Muaj thiaj li tau hais rau nkawd hais tias, txhua txhua xyoo twb nrog lawv ua si, lawv xyov ua cas yeej tsis hnov lom zem li. Ua cas xyoo no kuv tuaj pom neb, kuv tuaj nrog neb nyob li no, ua rau kuv zoo siab siab kaj lug yeej tsis nco qab txhawj dab tsi li. Ua li thaum no Tsim Muaj hais li no tag, Nuj thiaj li tau hais rau Tsim Muaj hais tias, phooj ywg, wb ob tug nus muag ntsuag nom no xwb, ua zoo, tsam koj tuaj nrog wb nyob no luag tej saib tsis taus koj, luag tej yuav muab koj xav rau qhov tsis zoo. Es yog li koj yog tus neeg zoo muaj niam muaj txiv, tsis zoo li wb, koj tsis txhob tuaj nrog wb nyob li no, kav tsij mus tsev, mus nrog koj tej phooj ywg ua si xyoo tshiab, ib xyoos tsuas muaj ib zaug xwb. Kav tsij mus nrog lawv ua si, tsam koj niam lawv nrhiav tsis tau koj, yuav txhawj txhawj koj. Ua li thaum no Tsim Muaj thiaj li tau teb nkawd hais tias, tsis ua li cas, thaum kuv tuaj, kuv twb qhia rau kuv txiv thiab kuv niam nkawd, nkawd kuj tsis hais cas thiab, nkawd kuj pom zoo. Ua li Nuj txawm nrog nkawd nyob ib hnub ob hnub tom qab yuav xauv pob lawm. Tsim Muaj thiaj li tau hais Nuj hais tias, phooj ywg, neb puas kam kuv xav coj neb mus ncig ua si saib tsam pob xyoo no ib zaug. Ib tsam xauv pob lawm ces peb tsis tau mus ua si. Kuv xav nrog neb, coj neb mus ua si kawg. Yeej Laim nkawd txawm teb, wb ob niag nus muag koj kaug hlab li no xwb, koj kav tsij mus, wb twb tsis muaj khaub ncaws zoo hnav, mus los txaj txaj muag rau neeg zej zog li os, mus txog los ntshe luag xav luag yus xwb, es koj kav tsij mus. Thaum no Tsim Muaj tseem hais tias, ua li kuv twb npaj tau ib co khaub ncaws thiab muaj ob peb ce. Kuv mam muab ib ce rau Nuj hnav, es peb mus nram zos, nram kuv twb muaj ib tug txiv ntxawm nyob nrad thiab, nws kuj muaj ib tug ntxhais loj ib yam koj thiab. Ua li peb mus txog nrad kuv mam li pais muab, pais hais tus muam lossis tus txiv hlob, tus txiv ntxawm tus ntxhais muab ib ce khaub ncaws rau koj hnav es peb mus ua si ib hnub. Thaum ntawd Tsim Muaj kuj thov thov nkawd, ho hais nkawd, nkawd tsis tau li cas, nkawd thiaj li tau nrog Tsim Muaj los. Los txog nram zos no, Tsim Muaj tseem los muab tau ib ce khaub ncaws rau Paj Yeeb hnav. Paj Yeeb da dej tag mam hnav ce khaub ncaws. Tsim Muaj saib mas zoo nkauj, Paj Yeeb mas yog ib tug neeg tes taw loj loj, tus neeg puv puv, hom neeg muaj muaj tes taw, ntxim ntxim hlub tas zog. Thaum ntawd ua rau Tsim Muaj nyiam nyiam Paj Yeeb. Thaum ntawd thiaj ua rau Tsim Muaj nyiam nyiam Yeeb Laim. Ua li nkawd txawm, lawv txawm mus ua si hnub ntawd ib hnub yav tsaus ntuj, nkawd thiaj li tau los mus pem no, pem nkawd lub xa nas. Los mus txog pem no, nkawd thiaj li tau hais tias, Tsim Muaj, koj mus tsev, kav tsij mus tsev, tuaj ntev ntev lawm thiab twb tau ob peb hnub lawm, koj kav tsij mus tsev tsam koj niam thiab koj txiv lawv txhawj txhawj koj. Thaum ntawd Tsim Muaj thiaj li tau los mus tsev, tshuav nkawd ob leeg nyob. Tsim Muaj los txog, Tsim Muaj txawm nyiam nyiam Yeeb Laim. Tsim Muaj thiaj li tau los thov Tsim Muaj niam thiab Tsim Muaj txiv. Nkawd kuj pom zoo, tsis muaj yuav, Yeeb Laim. Kuv Yeeb Laim yog ib tug neeg hais lus zoo zoo, tsis muaj txiv lawv twb mus pom. Ib tug neeg hais lus zoo zoo, tsis muaj niam tsis muaj txiv tab sis mas txawj txawj xav tag zog, hais lus zoo, hais lus luag ntxhi. Ua li noj peb caug tag, tau muaj kaum tawm hnub tsis muaj tseem tuaj nrog Yeeb Laim nyob. Tsis muaj thiaj li tau hais Yeeb Laim hais tias, yog hais tias kuv yuav koj, yog koj puas kam mus nrog kuv nyob? Yeeb Laim thiaj li teb tsis muaj hais tias, zoo li kuv no xwb tsis tsim nyog mus ua koj niam koj txiv tus nyab, vim kuv niag neeg khaub khaub hlab, hnav khaub ncaws los khaub ncaws ntuag ntuag li no xwb twb tsis phim koj. Koj yog tus neeg zoo, muaj niam muaj txiv hlub koj, es koj mus nrhiav lwm tus kom muaj niam muaj txiv, hluas nkauj coob coob kawg, es mus nrhiav tus kom muaj niam muaj txiv thiaj li phim koj, thiaj phim mus ua koj niam tus nyab. Zoo li kuv no, tsam koj yuav tau luag tej zej zog hais hais koj, yeej tsis zoo rau koj, vim kuv yog ib tug ntxhais ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv, nyob lub neej pem liaj pem teb xwb, ua dab ua tsov luag xwb. Ua li Yeeb Laim thiaj li hais li no rau Tsim Muaj tag. Tsim Muaj txawm hais tias, kuv tsis tau xav hais tias koj tsis muaj niam tsis muaj txiv, tiam sis kuv xav hais tias koj yog ib tug neeg tseem ceeb rau kuv. Ua li koj puas kam txhob xav dab tsi es mus ua kuv niam tus nyab, koj mus yuav kuv? Nkawd txawm sib sib tham, tham mus tham los, Yeeb Laim, Tsim Muaj hais hais Yeeb Laim kuj kam thiab, tiam sis Yeeb Laim ntshai ntshai tsam ces yog ntxhais ntsuag mus yuav luag tej, tsam luag tej zej zog hais yus. Nkawd txawm cog lus tag, ua li Tsim Muaj thiaj li tau los mus tsev. Los mus tsev tau ob hnub tom qab, Tsim Muaj thiaj li tau coj Tsim Muaj txiv lawv tuaj mus hais Yeeb Laim. Ua li thaum no thiaj li tuaj mus hais Yeeb Laim. Yeeb Laim mas quaj quaj rau nuj kawg, vim ib nkawm nus muag tsis muaj niam tsis muaj txiv nyob ua dab ua tsov luag puag thaum me me los. Thaum loj yuav mus ua lub neej ntshe yog tus nus ntsuag nyob. Ua li Yeeb Laim thiaj li mus yuav Tsim Muaj. Thaum no tshuav Nuj ib leeg lawm xwb, Nuj tsis paub ua li cas. Txoj kev ua ntsuag nyob tsis muaj niam saib tsis muaj txiv tu. Yeeb Laim mus yuav Tsim Muaj lawm, tshuav Nuj ib leeg nyob pem teb ntshaus ntshaus, sawv ntxov los tsis pom Yeeb Laim, tsaus ntuj los tsis pom Yeeb Laim. Ua tau zaub mov los yus ib leeg noj, kev noj kev quaj, noj mov ntxuag lub kua muag. Tu siab kawg lub neej ua ntsuag, tsis muaj niam tsis muaj txiv. Thaum no Yeeb Laim mus tau lub neej zoo, Yeeb Laim mus yuav Tsim Muaj, Tsim Muaj kuj hlub hlub Yeeb Laim. Yeeb Laim txawv kiag, Yeeb Laim pais ua ib tug neeg tsim txiaj nrog luag muaj niam muaj txiv, nrog luag muaj cuab muaj yig. Ua li ntawm Nuj tseem nyob tus khaub khaub hlab, khaub ncaws ntuag ntuag, tej qhov ntuag ntuag, lam khaws tej qhov hlab qub qub coj los muab ntxim ntxim npog rau xwb. Thaum no Nuj thiaj li lam nyob, lam nyob lam nyob tau muaj ob xyoos peb xyoos tom qab, Nuj kuj txawm mus tham hluas nkauj. Thaum no Yeeb Laim thiab Tsim Muaj nkawd kuj pab pab yuav khaub ncaws, yuav khau rau Nuj rau. Thaum no Nuj kuj ib nyuag hnav tau khaub ncaws zoo zog, tau tej yam ib nyuag tshiab zog hnav, Nuj thiaj li tsis txaj muag tawm rooj. Thaum no Nuj thiaj li tawm mus nrhiav hluas nkauj. Tau ob xyoos tom qab Nuj thiaj li pais nrhiav tau ib tug poj niam yuav. Ua li Nuj thiaj yuav tau ib tug poj niam los hlub hlub Nuj. Yeeb Laim los kuj tau ib tug txiv hlub hlub Yeeb Laim. Thaum no nyias kuj ua nyias lub neej los mus laus laus, muaj me tub me nyuam coob coob nrog luag tej, tsis nco txhawj hais tias tsam tsis tau noj tsis tau haus. Li txoj dab neeg no yog ib txoj dab neeg tu siab kawg kawm nus muag khaub khaub hlab nyob pem teb, ua dab ua tsov luag, tu qaib tu npua. Thaum no kawg no kuv xav hais rau ib tsoom Hmoob sawv daws, cov tub ntsoj ntxhais ntsuag tsis txhob maj tu siab hais tias tsam luag tsis hlub. Ncaj tus hlub, thaum luag hlub hlub yus los yuav tsum nco luag tej txiaj tej ntsig, tsis hlub yus los nco hais tias yog tsis muaj luag es yus yuav ua cas thiaj nyob dhau lub neej. Txawm luag tsis hlub los tsuas muaj lub chaw pw, tsuas muaj pluas mov noj. Yuav tsum nco ntsoov luag tej txiaj tej ntsig nawb. Cov tub ntsoj ntxhais ntsuag, xav tias nej hnov kuv txoj dab neeg no yuav ua ib qho kev tu siab los ib qho kev xav rau ntawm nej. Yuav tsum nco ntsoov hais tias ua neeg nyob mus tom ntej tsis txhob mus tom qab, rau siab khwv ib hnub yus yeej muaj li luag. Tsis txhob maj tu siab tias yus yog tub ntsoj ntxhais ntsuag. Kawg no kuv xav ua tsaug rau ib tsoom kwv tij neej tsa phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, cov muam phauj yawg laus. Ntawm no kuv Hmoob dab neeg los ua nej tsaug, yog nej pab caum caum mloog mloog kuv txoj dab neeg no txog tsam no. Kuv twb tsis txawj piav, txawm muab piav ua dog ua dig rau nej tau mloog xwb los thov zam txim. Tshuav qhov twg tsis zoo, kuv tsis txawj piav, piav tau tsis dhau los nej cov paub, leej twg paub no pab sau ntawv qhia qhia kuv thiab. Tom ntej kuv thiaj li paub kho, thiaj li hais tau zoo kom zoo zog rau nej mloog. Kawg no xav thov nej pab nias tus ntiv tsa ntiv tes thiab nias kov tiv tam rau kuv. Kuv muaj txoj tshiab, Lossis kuv muaj neej neeg dab neeg thaum twg kuv tso, nej thiaj li paub, nej thiaj pom, nej thiaj li tau mloog na. Ua li kuv Hmoob dab neeg thov los ua nej tsaug. Peb mam li sib ntsib rau lwm zaj dab neeg lossis neej neeg. Ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus. Niam neeg poob tsis.